Horni mwnago bui butharjakha siniya nukya kobor khoroksa. Saimankha chachar hor kuthugo Amtwrwi thana bai khopjak Kathaltuli Hadi amchaini Osim Das nugwi baniya khlainai khoroksani nogo habwi bini malkhung swbai sukrupkha. Nokphang Osim Das khobwi amchaini lukurok kuthumwi bulai khe khiklai tonikha. Yagulo koktwma mankheno Amtwrwi thani naibatharo patimung thaio thangwi sak dukhumarino khochawi Hapania Medical College sak hamnogo twlangmani. Phiyaba jora kisani ulono sak hamnogo bini langma chorani nangkha. Yagulo Amtwrwi thani naimwthangrok nokphang Osim Dasno romwi thanao tubukha tei kok tisal dibor jorao bini sakao kaisa kok silchapung yago yachakha. Patimungno kitingwi kok tisal dibor jorao forensic team patimung thaio thangwi rutumung chengwi rikha. Koktwma mankheno Amtwrwi thanao phaisokbaikha Saltang Hakuni Yaksu Police Super khobwi Amtwrwini SDPO Shankar Chandra Das. Koktwma teibo saimankha tangsalo Dorbanogo Osim Das eba nokphangno tisajaknai tei patimung bai sabo sabo kwrwngjak tong borokno romnani bagwi rutumung khlaijaknai. Tabukbo thwinai borokni sinimung manyakho. Actually, গতকাল রাত, শেষ রাতের দিকে এখানে কাঁঠালতলী বাজারে একজন ব্যবসায়ী অসীম দাস, তার ঘরে মানে ঢুকিয়া একটা ভবঘুরে, আননোন ভবঘুরের মতো, আর এই এলাকার মানুষ কেউ চিনে না। ওই লোকটা তার বাড়িতে যাওয়ার পরে, ঘরে ঢোকার পরে অসীম দাস তার ঘর থেকে বাইরে আসে এবং তার সাথে একটা মারামারি হয়েছে, পাশাপাশি লগে আরও এক দুটো লোকের সাথে জড়িত থাকতে পারে, এমন একটা আমাদের কাছে তথ্য আছে। তারপর মারামারি করার পরে এই যে ভবঘুরে লোকটা ছিল, যাকে চিনে না, আননোন, ওই লোকটারে আমরা খবর পাই, আমরা এখানে গেছি, ওই লোকটারে আমরা ইনজুর্ড, মারাত্মক ইনজুর্ড অবস্থায় তারে আমরা টিএমসি হসপিটালে আমরা ভর্তি করছি। তো আমাদের পুলিশ প্রশাসন ভর্তি করাইছে। তারপর পরবর্তী সময় আমরা খবর পেয়েছি যে লোকটা মারা গেছে। তো আমরা এটা লোক মারা গেছে, এই তদন্ত সাপেক্ষে আমরা এখন পর্যন্ত একজনকে আমরা ধরতে সক্ষম হয়েছি। বাকিটা তদন্ত সাপেক্ষে আমরা দেখছি এবং জোরদার তদন্ত চলছে। যে লোকটাকে আমরা এখন পর্যন্ত ধরছি তার নাম অসীম দাস। মানে তার বাড়িতেই কি স্যার, মানে ঘটনাটা হয়েছিল? ঘটনাটা তার বাড়িতে বা সারাউন্ডিং এরিয়াতেই হয়েছে। আমরা তার বাড়ি থেকে 100 মিটার দূরে এই লোকটারে ইনজুর্ড অবস্থায় পাইছি। না, প্রাথমিক তদন্তে স্যার কি মনে হয়েছে, মানে এই ঘটনায় কি আরো কেউ কি জড়িত থাকতে পারে? এটা তদন্ত সাপেক্ষে, আমরা তদন্ত সাপেক্ষে আমরা দেখছি এটা। স্যার, তাকে কি, মানে তার বিরুদ্ধে কি মামলা নেওয়া হয়েছে স্যার? হ্যাঁ, অসীম দাসের বিরুদ্ধে মামলা হয়েছে। হ্যাঁ, কোর্টে কবে পাঠানো হবে স্যার? আগামীকাল কোর্টে পাঠাইতেছি। Belaino koktwma kaham, ADC Dukmali hatio manthogo tabuk malkhung painani se. Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Branch Showroom kwtal phiyogwi rwjakha Dukmali hatio. Oro manthogo Maruti Suzuki company ni malkhungrok. Romdi Alto K10, Espresso, WagonR, Celerio, Swift Dzire, Brezza, Ertiga, Eeco tei Baleno bai Fronx. Offers eba discount bo tongo zero down payment bai. Tei malkhung kwcham bai exchange khlaiwi rang kisa baino malkhung pai mannani sep bo tongo. 4.99 lakh ni simi 15 lakh rang morokni malkhung manthogo. Minimum 70,000 eba 1 lakh tei zero down payment rwkheno malkhung kwtal pai mannai. Hai khe lerita tongsidi, tabukno kwrwngdi Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors, Khumulwng Branch bai. Nikuma, Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Private Limited, TTAADC, Khumulwng, Dukmali Hati, Yakhilik Academy rwngnok ganao. Kokduk 8132801918 eba khe 6909863532. Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of ICARIA, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icadia the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big.